Y pakico nos mester bin cu esaki un biaha mas pues? Ta pasobra nos tin e debe pa paga, nos tin cu genera e entradanan pa nos paga e debenan, y e extra entrada ora cu nos a scoge nos a scoge esun cu ta causa menos inflacion, den e caso aki e BBO na frontera. Y e ta ehempel tambe e proposicion cu gremio mes tambe a propone. Y berdad nos ta scucha hopi critica cu cosnan ta caro na Aruba y nos tambe ta wak esey. Nos ta importa tur cos na Aruba, pues lamentablemente nos ta importa tambe inflacion di otro paisnan. Si nos ta importa fruta y berdura di otro pais, nos ta importa nan inflacion. Si nos ta importa productonan for di Merca, nos ta importa nan inflacion tambe. Pero asina mes, e inflacion na Aruba ta mas abou cu na paisnan den region, pasobra nos a tuma cierto decisionnan pa tene e inflacion mas abou. Y pa baha inflacion aun mas, nos a tuma algun otro paso tambe. Por ehempel, nos durante e siman aki nos ta importando fruta y berdura di Venezuela y otro materialnan tambe. Ojalá cu nos por haya material di construccion tambe di Venezuela di bon calidad na prijs mas abou y cu e invoerrechten cu ta baha e ta bira aun mas barata. Nos a pidi tambe nos minister, nos colega minister di energia, minister Glenbert Croes, pa sigui traha riba baha e tarifa di awa y coriente y busca gasolin na prijsnan mas barata, pasobra esey tambe ta yuda pa baha inflacion. Y nos a pidi nos colega minister di Asunto Economico, minister Geoffrey Wever, pa percura pa mas control tuma luga pa evita e abusonan cu nos ta mira sa tuma luga cu prijsnan. Pero bo tambe por haci algo. Tin un app cu a wordo introduci ya caba durante Gabinete Wever-Croes I, tempo cu minister Xiomara Maduro tabata minister di Economia, un app di control di prijs, caminda cu nan ta publica eynan e macuto di compras. Y nan ta haci un fabor na nos di bay compara prijsnan na diferente supermercado. Nan ta haci esaki regularmente, no na tur supermercado na Aruba, pero na algun, y nan ta publica unda bo por haya e prijs di mas abou pa e productonan. Y cu esaki bo ta weten cu e poder di compra ta den bo man. Ke men haci uso di e app aki, bo por download e y bo mes por compara prijs prome cu bo cumpra. Aruba ta den pleno recuperacion. Nos a scucha esey tambe di IMF djaluna ultimo, cual ta un hopi bon noticia, confirmando cu tur nos esfuersonan cu nos ta haciendo ta hibando e pais aki padilanti. Nos no a sali di e problemanan ainda, pero nos ta riba e bon caminda.